Kua 12 rā a Finesse Broughton e ngaro ana i tēnei wā. Hei tā ngā pirihimana kei te tino āwangawanga rātou, nā te mea kai rongoā ai a Finesse mō ōna mate. Anei te pūrongo a Hinarangi Goodman. Kua tata te rua wiki i a ia nei e ngaro atu ana a Finesse Broughton, 14 tau te pakeke. Mai te tuatoru o tēnei marama e ai ki ngā rīpoata a te ture, kāre anō he paku aha kia rongohia, ā, kei hea rānei taua kōtiro. Te mea kē kei te māharaharahia e te ture, he tamaiti tūroro kē a Finese Broughton, ā, mēnā ia i te kore e rongoā i a ia anō ia rā, arā, he mate kē kei te haere mōna. Kātahi tonu ka mutu ake taku kōrero ki tētahi o ngā āpiha o te Whare Pirihimana o Rotorua kei muri i ahau nei. Hei tāna, kātahi tonu ka tae mai he kōrero mō te kōtiro nei a Finese Broughton. Nā te āhua anō o aua kōrero, i tēnei wā, e kore e taea e ia ki te whakaatu mai ki a mātou. Ko ngā wāhi e whakapaehia ana tēnā pea kei reira a ia, arā ko te whānui atu o ngā rohe o te Waiariki, ā, kua rere atu rānei ki Tāmaki Makaurau. Ko te umere nui i a ia nei, arā mēnā kite ai rongo ai rānei kei hea atu a Finese Broughton, waea atu ki te ture. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.